ita, isagot mi kadakati istorya ana pauluan. Di kabusor ni Agilos. Tampok itangal daw iti pan nakigasang-gasa ti Immortal a Hero. Dito'y drama ana pauluan. Alipugpog! Ay, apo, adamang sapsapol kin kay di sintro. Apay akas lamadandanagan kayo apong. Ah, Asino ti kunayo amang sapsapol kanyak? ado a lalaki. Ha? Nagadoda. Ti marayak adagos a nagawid. Kalpasan na nagdamag da kanyak. Anya? Jakon nakagatang iti sidaan ta. Ta nagdanagak ngamin. Apong, isudagitan dagiti kabusor ko. Ha? Kabosor mo? Wen apong, kayat dak apatayon. Na, apay ngay? Jak amo apong, Hay, basta kasta tinakita kiti parparmatak. Adda lalaki kayat na timang patay kanyak. apay ngay nga ta. Anyat basol mo ta kayat da kapatayan. Jak amo apong, Kasano ngay itan? Anya ngay tiramiden ta. sangwak ida apong, Ha? makilaban ang kadakwada. Dakes da, gaputa kayat dak apatayon. Oh, anya. Nasarakan nyo dayjay a Prinsipe Agilos. Saan pa yamo? Saan mi pa nasarakan? Wala mo, di biyam mo, tiyayan na. Birukan nyo. Kat idatagyo kanya. Wala mo. Di kay madanagan, amo. Talaga, asapulan mi. Kat idatag mi kan ka. Wala mo. Numaidatagyo kanya. Idaton tayo ken ni Lucifer. Iti kasta. Manayunan ti bilag tayo dito'y lubong. Kat datayon ti agturay. Wan, amo mi asa tornino. Di ka magsardeng amang sapol kani Prinsipe Agilos. Tapno idatag tayo kani Lucifer. Sige! Ipatog yung amin lalako na! Ilumaban! Patayin nyo! Sige! Kiburin tayo amin dagiti tattao nito'y! Ay, kamsat bubod. Nadamag yu ka din, ti mapaspasamak itay, di tsindaan. Nga niya, kabsat. Ay, anya ti bagbagayo ang mapaspasamak, tatapunso. Ay, anda bang kibkibor ijay tsindaan. Ipatog da amin atagilako ijay. Ket patayin da dagiti asino man alumaban kadakwada. Isu aday ijay, nagtataray amin ang dagiti aglaklakaw. Anya? Asino ngay dagidya atatao, kabsat Ponso. Kabut-buteng kano atat tao. Sapsapulan da ano ni Prinsipe Agilos. Hay, Anya? Asino nga taaya jay sapsapulan da Prinsipe Agilos. Tanas kan nga agdadaal da ijay tsindaan. Sige apong, dito'y kayo laang. Mapanang ijay tsindaan. ha? Ay, umayak. Saan na apong? Sige, innakon. Ay, kulas! Ay! Ay, apay amapan ijay tsindaan. Kat napaganda ijay. Ay, won nga rod, kabsat Ponso. Ay, surotak. Agawid kan. Kat bagaam dagiti karoba. Adi damap mapan ija tsindaan. Tanapagad. Awanan ti tao dito tsindaan. Naibundaris amin dagiti tagilako. Naglalawakdan. Mapanak iti dayja abanda. Awanan ti nagmamahayan ti tsindaan.
Kasla basuran dagiti tagilako. Ubing agsangsangit. Sa dino ti ayan na. Ije banda. Asitgak. Ubing, aglamlamang kagayam di tayan dagiti kahon. Di ka buteng. Sana kadakas a tao. Umay ka. Rumor ka di ta paglamlamangam. Ubing, anya tinapasamak. Ando tidang ka sa tao. Sapsapulan da kano ni Prinsipe Agilos. Anya? Ninanang ko. Awanan. Intarayda. Anya? Sa dino nga tatiayan, Nicolas? Ay, una yan. Nakarkaro pa ngam na bagyo tila nga ita dito'y tsindaan. Ay, ayan nga dagiti tatao. Awan mat makita oray maysa. Ay, ay, dayjay Nicolas. Ada kadwa na nga ubing. Ay, maday tadan. Ay, Agilos, apo! Apong! Simurot kayo gayam dito eh. Ay, wan. Ubing mat day takadwam. Inala ka no dagiti dakes a tao ti inan. Anya? Nasken asarakak dagiti at tao. Anya ti kasapulan da kanyak. Apay anasken nga iraman da dagiti inosente at tao. Dito'y kalaang nining. Nagsubling tumatlag ni nanang mo. Apong. Ala, nakagsangit. Tama siguradok nga agsubli ni nanang mo. Mapanispalan ni Agilos. Agilos? Agoray ka. Kaslakas ta jay naga na sapsapulan dagiti dakas sa tao. Prinsipe Agilos? Wan, iso, apok. Ha? Mapannaispalan ni nanang mo. Lalubusan da kami. Awan ti maganabyo ka na kami. Sanda kami kumadang ra. Napintas ka, babae. Sigurado ang magustuhan na ka ni Amo. Dayta bakit sa torna? Magustuhan laki din ni amo sa tornino. Sige. Padasam nga ipan, day taabakat. Iti silid ni Amo. Apay nga ipandak iti silad ti amo yo. Sige, sika bakit? Umay ka. Sumurot ka. Saan? Kasyanda! Apay dayta abaket. Demol. Amangan no magustuhan nyo, amo. Sige, kukuha yun daytoy abakit. Saan? Pangaasiyo. Jak kayat. Jak lakit di kayat. Saan ka di pangaasiyo? Sipod palasangak. Awan tinakagaraw kanyak. Isadyak kayat ti magaraw. Jak kayat. Sige, amo. Inakon. Mabit lang. Sika, demon. Magustuam ka di daytoy abaket. Saan? Pagpakawan. Nukas tangaron. Ipanaw mo day tabakat iti samok. Wan, amo. Umay kang sika bakit? Nukas tangarod. Daytoy ababai ti ipan mo iti silid ni Amo sa tornino. Demol! Saan ka di pangaasiyo? Saan? Wan sa torna. Napusaksak daytoy a babae. Iso ang magustuhan lakit di ni amo. Pangaasiyo, tapalubusan da kami nga agawid.
Sige, Dimol. Ingkayon! Umay kan babae. Di kan agkad-kad. Tamangan no masaktan na ka. Saan? Pangasiyo! Saan ka diya? Dito'y tinangiturungan kanyak ti alipugpug. Nagdakkel day ta apasdak. Adda gwardya iti samo. Di armas da amin. Sandak amalapdan dagita asumrek iti pasdak. Anya ti adda ditoy. Taapay adito'y tinangiturungan kanyak ti alipugpog. Oh, babae. Mapanak iti ayan na. Gasyang dag! Tidak pagaramigan iti dagas! Napintas ka. Sikati ka sa pula. Sangket ajay bakit ako ribet-beten. Ay! Pangasim! Tinagiragan dito yung kama! Wakan. Atang day ta, babae. Dakes ka. Ruk atang day ta, babae. Tano saan? Dusaan ka. Kasano ang nakastra ka dito'y? Kat nagaduti gwardya iti pasdag ko. Ruk atang day ta, babae. Kasta gaya ma. Demonyo kayo, gayam! Matay ka. Oh! Nagtigsa nga angin. Nakaskas daw. Intayab na jay babae. Agyaman akan ka. Sika ka diti ng ispal kanyak. Wen kapsat. Sige, agawit kan. Jay baka takadwak nga yung panday ti pasdag. Amangan no pinataydan. No kasta. Adda pa'y kadwam. Uwan ading. Adda baka takadwak nga yung panday ti dayjay apasdag. Sige, agawit kan. Awan ti pakan anwamon. Agsubliak iti pasdek. Ayan nga ta ti baket. Ti baket. Irwar ko dito iti baket. Kalpasan na. Subliak dagiti pasurot ti demonyo. Agyaman akan ka, Barok. Man nakabalin ka mo't akas kadagiti adda ijay pasdag. Man nakabalinda, kunam. Wan, Barok. Pasurot ida ti demonyo. Ngampar makam ida, Barok. Agari latta ti kinaimbag. Wen nana. Sige, agawit kayon. Awan ti pakan anwan nyo. Ala, ing kayon. Da kayo agwardya. Kasano ang nakastrak ti lalaki nga daalipugpug na. Isuday jay, jasapsapulan tayo, amo ni Prinsipi Agilos. Aniya. Nukasta. Saan niyo napaluspusan nung makita yo? Nasken nga idaton tayo ken ni Lucifer. Wan, amo. Siyak ka di sapsapulan nyo. Isuday tan, amo. Talaga gaya mapasurot na kayo amin ti demonyo. Ngam sayang kayo laeng.
Nagparamat kayo latta iti dakas. Sige, kamagan nyo ni Prinsipe Agilos. Ni Prinsipe ti Angin. Tayo daton tayo kan ni Lucifer. Saanen anasken, gapo tamatay mutlaeng dayta. Babaen iti nakabalin ko. Aw! Pumigpigsa ti apoy babae. Dali pugbog. Pagpigsan di uram! Patay tayo amin! Itinagan ti Diyos. Saanen ngagsublipay dagiti pasurot ti demonyo. Matay da amin babaen iti uram. Ha? Sanap ama-apa, Prinsipe Agilos. Agpakita ka! Si kagayam ti agisaksaknap iti kinadakas. Gapukan ka! Nairamraman ang dagiti pasurot mo. Amabalinda kumapay ti agbalbaliw. Uwak dagijay pasurot ko. Awan ti makaagaw kadakwada. Agpapangkin ka. Kukwa ka! Paksyaten ka, itinagan ti Diyos. Awanan. Nagpukawan di kabusor ko. Pasurot ida ti dakas. O Diyos, nabilbilag ka ngam ti Diablo. Di mo ka di itulok nga dapay sa bali a tao nga isurot na itinaituding alugar na. O Diyos, nabilag ka kadagiti amin akabilgan dito'y lubong. Si kalatta ti maitanok. No kasta, demonyo dagijay apok. Wala pong. Demonyo dagiti kabusor ko. Ngamsan na bali. Naparmag ko idan. Babaan iti tulong ti Diyos kanyak. No pay kasta. Nasken a mabagaan dagiti tao. Anasken ako mararagda akanayon iti Diyos. Tapno maya dayuda iti demonyo. Ay wen a, rombang akasta. Ay na Agilos. No asino la ditan ti makalkalaban mo. Agraman pasurot ti Diablo. Wala pong. Ngem maparmak tayo latta ti dakas. Gapo ta agari latta ti kinaimbag. Apong. Wen apok. Ket, jay ubingin nyawid jo. Nakaturog. O sige. Itulod tanto ije balayda. Inton makariing. Ay na. Nalpas man ti may sape a misyon mo apok. Nagbaligi ka manan. Bitan gagayem, tinaggibusan ti sabali manen nga istorya. Anay tampok itangal daw iti pannakigas hanggas at ti Mortalahiro. Dito'y drama ana pauluan. Alipugpog! Insurat para iti radyo ni Virgie Paclay. Kanitimat direksyon, Mary Jane Castro. Musika ken computer recording technician, Mark Molag. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kan daytoy nga istasyon. Alipong po!